Lagi pada apa nih? Pada apa nih? Pada apa nih? Pada santai kan? Pada lihat YouTube channel kan? YouTube channel ya. YouTube channel jangan lupa lah, kalau udah ngecek YouTube channel ada Bale Bang JE, langsung aja subscribe. Gak usah ragu-ragu, pasti ada manfaatnya. Tiap hari dapat kita kulik kata satu atau dua kata. Kita dapat kata, kita dapat artinya, kita dapat contohnya, kita dapat makna kata itu. Ya. Jangan ragu-ragu, subscribe aja. Bale Bang JE channel yang fenomenal kalau kata orang ya. Luar biasa ini. Kata bukan dibaca aja, tapi kita bisa nyari mana di kata ini, ya. Di channel ini aja ada nih, nyari makna kata. Tiap hari dua. Paling sedikit itu, paling sedikit satu ya. Paling dua ke atas deh. Yuk kita impleng kata lagi. Apa katanya yang kita mau impleng? Yaitu kata. Katanya nggak enak banget didengar nih, bodoh. Yuk kita cek, kita impleng kata bodoh ini apa artinya ya. Kata ini ya enak nggak enak kudu kita omongin juga kata bodoh ini. Maksudnya apa sih kita ngomongin, kita bahas, kita ngimpleng kata bodoh ini? Ya biar kita juga ketika kita ngomong itu kita pikirin kata bodoh ini seperti apa sih sebenarnya kata bodoh itu. Apa kewajiban kita terhadap kata bodoh ini? Kita punya kewajiban tuh di kata bodoh itu. Yuk kita cek dulu artinya biar makin paham gitu. Yang pertama, kata bodoh itu artinya tidak lekas mengerti, tidak mudah paham atau tidak dapat. Ya. Udah diajarin berkali-kali ya, kata-kata Betawi bebel amat nih anak nih, gua ajarin kagak ngerti-ngerti. Orang yang kayak gini kita kasih motivasi ya, jangan sampai dia benar-benar nggak ngerti ya. Kita kasih motivasi ya. Motivasinya apa? Batu aja kalau ditetesin air itu lama-lama bolong. Jadi kalau lu kagak ngerti, pelajarin terus sampai lu bisa ya. Nyok, tidak memiliki pengetahuan, pendidikan atau pengalaman. Nah ini kan ketika kita nyuruh orang dia kagak ngerti, belum tentu, kagak bisa maksudnya, belum tentu dia kagak ngerti. Tapi karena dia nggak pernah dapat ilmunya, ya. Jadi ketika orang kagak ngerti, kita lihat kenapa ini, kenapa ini. Terus yang ketiga artinya ini cemooh apa, seloroh lah ya, seloroh, terserah. Bisa jadi artinya terserah ya. Contoh katanya kalau tidak menurutku bodoh, bodoh ya terserah lah. Terserah lah, terserah lu ya. Ini kata turunan dari bodoh ini ada kebodohan, ada membodohi, ada membodohkan, ada memperbodohkan, ada pembodohan, ada sebodoh. Yang 1, 2, 3, 4 ini, 5 ini sebodoh itu sama-sama bodoh, iya sama bodoh, iya tak sebodoh yang kau pikir. Iya tak sebodoh yang kau pikir. Yuk kita ambil maknanya ke kata bodoh ini. Dari kata bodoh ini kita punya kewajiban setelah sebagai orang. Kita kalau kita ngerti, ngeliat orang kagak ngerti, kudu kita ajarin. Ya jangan pelit sama ilmu. Ya. Jadi kalau kita tim ketika ada orang kagak ngerti, kita ajarin ngerti kan. Ente ringan kerjanya ya enggak? Hah? Kerjaan boleh bagi-bagi ya enggak? Itu. Kedua, ketika kita ngadepin orang kagak ngerti, kita pelajarin dulu nih orang kagak ngerti beneran apa emang bebel ya. Kalau bebel harus dimotivasi biar dia mau maju terus. Kalau dia kagak ngerti, mungkin kagak ada pengalaman ya, kudu kita kasih tahu ya, gitu. Oke, kita ambil hikmahnya dari kata ini. Kalimat bodoh biar nggak terlempar ke kita, kita kudu rajin belajar. Jangan sampai kita dikata bodoh sama orang. Dan ketika kita ngeliat orang kagak ngerti sesuatu, pelajarin kenapa dia nggak ngerti. Kalau dia nggak ngerti karena dia belum pernah dapat pengalaman, ajarin. Kalau dia udah diulang-ulang bebel ya, kasih motivasi. Terus belajar sampai lu bisa. Itu aja Bang Munir dari Bale Bang Ji. Semoga ada manfaatnya. Sampai ketemu di kata selanjutnya di video berikutnya. Dan jangan lupa subscribe ya. Subscribe channel yang luar biasa ini. Wassalam.